Kyathĩ kya mathiko kya kũmumaasya ũla ovisa wa volisi ũnatiwe nĩ thayũ mbanganĩ ya lelũ kũya nthĩ ya Haiti, kũla maovisa ma volisi ma Kenya maendee kũthingĩlĩĩla mũuo. Mũtũtia Kennedy Mũtukũ Nzũve wa nĩkyatwaiwe kĩsionĩ kya Katolwa kũya Kola kaũntĩnĩ ya Masakũ. Mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ Francis Mwangangi, Victor Munyaka, ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ nĩmenda silikalĩ ĩendee na kũtw'ĩka kana kũtw'ĩka mũuo, na mũno maovisa ma ũsesei aiweta kana nthĩ ya Kenya yĩ vala yĩ kĩmaendeeo nũndũ wa kwĩthĩwa na ituĩ ndũmu sya ũsesei. Kyathĩnĩ kya kũmumaasya mũtũtia Kennedy Mũtukũ Nzũve, ũla watiiwe nĩ thayũ matukũ 31 mwei wa 8 mwakanĩ ũũ kũya nthĩ ya Haiti, kũla maovisa ma nthĩ ya Kenya maendee na ũtũmany'a maũndũ ma mũuo. Maovisa ma volisi nĩmatongoesye kyathĩ kĩĩ kya kũmumaasya mũtũtia kwa nzĩa yĩ mwanya, maimũkathĩĩa ta mũndũ ũnendete wĩa wake. Vaa atongoi ala mevikĩte vo, eũ mũnini wa ngavana Francis Mwangangi na ũla waĩ mũmbunge Doctor Victor Munyaka, nĩmakũlya silikalĩ ya nthĩ ya Kenya yĩendee kũkwata mbau maovisa ma volisi na onthe ala makonasya maũndũ ma ũsesei maikany'e ateti ala maetae syĩndũ ila itonya kũvalaany'a mũuo. Mngejua we are where we are courtesy of security and cohesion and the courtesy of our officers in uniform and others who are not in uniform. Hawa wanafanya kazi. Tuwaombee kila siku. Na niombe pia, at least either as a country, we need to, hii familia ni changa sana. Ukiangalia, I think you don't look into death of somebody so that you can compensate. Lakini in case, in the unfortunate case it happens, kama hii ilitendeka akiwa kwa harakati ya kazi, ni vizuri hiyo compensation ikuwe. Ndio at least hao watoto wasome. Ikiwa ni mama alikuwa na kazi yake ama anafanya kazi, at least akuwe mahali na aendelee mbele. Hawa wengine tunazungumzia maneno ya Haiti, hiyo tuachane nayo. If you know a country like Korea, there is something called foreign exchange. So whenever we send our officers out there, whether ni security, whether ni hawa wengine wanaenda kufanya kazi kule, hiyo foreign exchange ndio imefanya South Korea ikuwe the way it is. So when we have a population that is qualified and it is going out there to do their duty, we are Kwa politicians, na hii si siasa nitasema, wale politicians wanatumia goons kwa siasa zao, wajue goons ni kitu mbaya sana. Kwa sababu goons ndio imeharibu hiyo nchi inaitwa Haiti. Tumeona Nairobi goons walitumika. Ukienda mahali pengine unaona viongozi wanatumia goons against other politicians. That is a very bad precedent. Kenya can break down because of those politicians using goons. Kwa sababu goons hawana akili, ni watu wa kudestroy kila kitu, hata kumaliza maisha ya mwananchi. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kyakatolwe Kola, kauntinĩ ya Masakũ.